FM News. Palengke Report. Naimbaga bigat mo, Idol Lawrence. Inde man naman ti presyo, ti karne, ti manok, itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Presyo ti drumstick, 220 pesos iti kada kilo. Ti metpayak wino wings, 220 pesos. Pitso, agpadamit laing nga 220 pesos. Timet buo nga manok, 220 pesos. Liver, 220 pesos. Timet Adidas with chicken feet kit 150 pesos. Kimol, 180 pesos ti kada kilo. Isaw, 140 pesos. Timet tenged, 150 pesos. Helmet, 60 pesos. Kaniti Betamax, ket 80 pesos. Dahil Idol Lawrence ti presyo, ti karne ti manok itatangal daw iti tiyandaan tayo iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, dahil ni Idol Tony G, Tatak I FM.